Mukudziwa kale pali nkhani ya mtolankhani wina wake amene adathawa mdziko la Malawi kamba kakuti iyeyo adawulutsa nkhani yokhudzana ndi chinyengo corruption ya achina Satha komanso za defense phones. So amene ndithu wabwera akuyala longosola nkhani zina komanso nkhani yokhudzana ndi maufulu mtsogoleri wa MISA Malawi kapena kuti bungwe la atolankhani media chani aliso pompa ndithu nde yayi nkhanizo zilipo tiyeni tiomvere tione kuti zimayenda bwanji. Good morning, Chair. Gordon Matonga, Chairperson, MISA Malawi. Good morning. Chabwino, atiunikire kumeneko. Good morning. Chair, good morning. Good morning. Are you able to hear me? Now I can hear you. Now I can hear you. Thank you for joining us this morning. Kaya kwa chabwanji kumeneko. Ifeso tiyamikire kwa basi kuti tikakuyitanani ngati chair ndithu mmaonetsa kuchirimika simalipiro nafe even at the shortest notice mmakhala ndithu ochirimika okhala nafe maprogramu osiyanasiyana. Tiyamike kuti muli nafe mauno. Tirinso program imeneyi ndi Gregory Gondwe. Gregory Gondwe is a journalist and media consultant, managing director of PIJ. Ndikulandireni ku program imeneyi Gondwe. Zikomo. Mosati anthawi ndimafuna ndiyambekaye nda Gondwe chifukwa tikupanga release nthawi ina yake. But from a journalistic point of view, inuyo ndi munthu mmodzi amene nkhani ya media freedom mukuyenera ndithu kukhala okhudzidwa nayo kwambiri chifukwa we have seen very practical examples of a media consultant, a journalist facing mavuto osiyanasiyana okhudza media freedom. I remember in one of your posts, I think munali chaka chatha chomwechi 2024, munadza posta ndithu pa WhatsApp page ya MISA kuti and I will quote you. You said, "I wanted to inform you that I'm currently outside the country on a temporary basis. I deeply appreciate your support and the encouraging words you've extended to me during this time." Unthawi imeneyi munali mutatulutsa ndithu via your PIJ, munali mutatulutsa nkhani yokhudza corruption. Nthawi imeneyo ndithu zimakhudza ku MDF ku komanso nkhani za achina Satha ndi zina zotero. I want to know from you, what kind of experience a journalist would go through kuti akuyenda champeni motawatawa? What kind of emotions, what kind of experience would go through a journalist in that kind of situation? Tiyambire pamenepo. Kulongosola kwake mwina tiyambire kuti tikati journalist mwina tikhoza kukhala tikuchula chimashini china chake. Komano mwina kuyambirira kumvetsetsa mpoti journalist yo ndi munthu. Nde munthu ina aliyense amakhala mphamvu zake kana zofowoka zake amayenera azidusa mu ndime zomwe zingampatse chiopsezo zomwe zingampatse chilimbikitso. Nde nthawi yomwe yongosolayi inali nthawi yowawitsa chifukwa choti mulandu umene chifukwa chochitika nchoti umakhala ukuma like revisiting the reasons perhaps that has made you to find yourself in that kind of a situation. Nde umakhanga ukupita kubwera kumaganiza zoti tinapanga chonchi nde tapalamula moteremu. Komano nkoyenera kuti tikanapalamula moteremu chifukwa mmene ndimanene amabweretsa nkamacheza ndi azinzanga kamene timagwira ntchito imofanana ndimoti anthufe tili pa utumiki
ndikati anthu ife tiutanthauza ife atolankhani amene timagwira ntchito imene ya atolankhani ndiutanthauza anthu amene ku mbuchengereza amati ali ku mbali ya boma yotchedwa the executive komwe kumakhala president ndi nduna zake ndiye nawonse ankhani zolangiza mwina a president ngati nkhani za malamulozi meaning kuti na office ya attorney general ndiye naoterewo kenakaso amabwalo a milandu the judiciary komanso aphungu a nyumba ya malamulo as the fourth estate. Yes. Ndiye tikamagwira ntchitoyi motumikira munthu mmodzi imendekeza kuti wina ati akakhanga tolakwisa tiyenera kumafunsana kuti sono mene mwapangira papamo abwana athu akaziona zinthuzi asangalala nanu choti kukhala ngati simunaziyendese mmene ngasi zimakhala ngati kuti tonse ndima PORs anthu amene ali ku executive kuti kuli malamulo ndithu amene timaonera kuwalondoloza oyendesera dziko lino zimodzi ngati tifuna tigule katundu wa boma tiyenera kulondoloza lamulo limenelo komanso ngati ukagula katundu pali ma specifications amene amakhala bwa amene timayenera kuwalondoloza kuti ziziwe zoti ziyenda motero. Nkhani mwene nazo zinali nkhani ziwiri. Yoyamba inali nkhani yokhuza na magalimoto amene chifukwa chingerezi chake amati ma armored vehicles okuti amakhala kuti ndi akunkhondo oti mukathira zipolopolo zimangolakatika sizilowa mkati ya nde maguliro amagalimoto amenewo motengera ndi munthu amene aboma nthawi imene janali atanena zoti sakufunanso magwira naye ntchito zomwe tisatani ankayindabe munjira yoti amapangabe mgwirizano ni mkulu ameneyo imwe machitidwe ake anali aliyense atafikapo povomereza kuti amaziyendesa zinthu mwakatangale. Nde nkhani yachiwiri inali nkhani yomwe usilikali komwepo ankafuna tigule mahelikopita. Mahelikopita amene tinkafuna tigulewo anali kuti kumene anasungapo akhala zaka 13 atasiya kuyenda ameramera fumbi sakuyeneranso kuti auluke mmwamba koma ife ngati dziko kapena ngati munthu wa Malawi nakasi anthu amatumikira munthu wa Malawi amafuna zibweretse zimenezo zikhale za Malawi Defense Force ndi zimati iya ndi tinayamba nokumaunikira kuti njira yogulira zimene zinaenda motani kupeza kuti panali zinthu ziwiri zati zisalongosoka kuphatikizapo kulowerapo kwa yemwe anali nduna ya zachitetezo ndi amekomanda ndi zinakhala ngati kuti chikhalidwe chathu nchooneka ngati kuti kuli nthambi zina za boma zoti amati sitine akumazilemba ngati kuame kupera pake amatha kumapanga kusaweruzika kumabisala mkati mwa lamulo onena zoti ngachitetezo ndi nkhani zachitetezo zimakhala ngati chingerezi chake timati sensitive ndi ukakhala ngati waziunikirapo ati umakhala ngati uwopseza chitetezo ndi kutero kuti iwo maganizo anaganiza zoti atumizi asilikali awo aja matima military intelligence kumakhala kutisakasaka ndi nkhani zitimakhala tikugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana pena pake kumaphatikizanaponso kuti kumagwira ntchito ndi anthu amene ali mkatimo mwina amene akugwira ali mkatimo malongosoraso kagwidwe ntchito kakatundu kumaona kuti makatundu imene timugulira sitikugula katundu imolondozera ndi mwina tiauza anzathu aunikirepo kuti zochitika ziyime zisanapitirire ndi amene achita akhalasa kumabwerano kuti nkhani mwapanga ija khangati kunokuzi kupsya motere ndi kusunthanikhani koterepa ndi mkati mosuntha sinthano muja kumaoneka kuti kunali nkhawa ndilali ndi nkhawa kuti koma zindithera bwanji anyamata amene akandigwira kupita naye kubalance komwe afuna akapange mafunso kuti adziwe kuti nkhani zazitenga kuti akapanga motani inali mbali imodzi ine ndi munthu oti ndili pabanja ndili ndi ana ndi panali nthawi nake nditakhala ndatukuka mkazi wanga ndi azindimbira panjapa kwa masiku awiri pamabwera galimoto inake amagrasi akuda imangoima zomwe zikuchitika siri kumazidziwa kuti akuyembekeza chani koma tipona ngati zikufanana amene nkhani zimene mwachokerayo mdziko muno zija ndi inu muli koteroko banja lanu malisiya kumbuyo nkulomba nkhani ngati zimenezo ndi kutengera ndifunsa omwe ndifunsa kuyambira kuti chimayenda nchani mtima mwanga amayenda ndi mantha ndithu kuti ngati kuti chizungu chake mati helpless kuti ukulakalaka kona khakuti
ulikompolereze banja lako komano mina utetezeka moyo wako komanso uteteze moyo wa ana ako ni kazi wako nde inali nthawi ya chisokonezo kuti pa umuntu nali munthu wotchinjika kwambiri mina mwachidule ndiyankheka motero. Now kuli wena amapanga insinuate or would claim kuti mukamalemba nkhani ngati zimenezi alipo amene amakhala kuti mina they have a personal vendetta that they want to settle with anthu ena aja amene ino yomwe kwafufuza and amakhala kupatsirani zida chifukwa nanga nkhani zonsezi inu mmazidziwa bwanji mmakafukula mpaka kupeza ma invoice mpaka ma payment voucher zonsezi mmafika pozipeza bwanji. When I think kuti imakhala kuti you're trying to work for someone, there is someone behind you. How true or false could that be? Okay, chimene chichi mwina kwati tumena za ufuwaro wankhani mwina ndibwerereko kumbuyo pang'ono tisanambe kuthamangisana ndi asilikaliwo anatimanga wa boma chifukwa chimene anatimangira ine ndezanga Gordon yomwe so happens to be in this program uno komano atazolachipewa ngati mtsogoleri wathu wa ku Media Institute of Southern Africa MISA tinkalemba nkhani yokhuzana ndi nakasitachiwa zazonetsata boma linalandula kuti ife olemba makala anali kuopesi ato ne jeno nthawi imene atabwecha kaka Nyirenda ndi aku ACB analandula kuti yambira leso ntchito ndi kampani ina iliyonse ya zonetsata nde zinaoneka kuti tapezano kawata yonesa kuti zomwe nkalandula zijalira libodza komano ine nthawi imene ndilayambira foni atone jeno kuti talongosowa nzakata mwalembayo iwo sanafune kulongosowa ankafuna kuti ndiauze kuti ndailenga kuti kusomafusamukuzawo kuti iwe zidazi mibaliro yakupatsirani ndani kaza mailenga kuti then ndiziauza nkumati watu kulibe ntchito iliyonse yaotola nkhani even zomwe mupanga ona agadama sizikadatheka kuti program yanu iteke popanda anthu ena kuti ayankhuleko. Absolutely. Utola nkhani umafuna kuti wina ake abwere ayikepo dzanja sitigwira ntchitozi mongolota zinthuzi kapena mwaife toka timenena tikhale ndi anthu ena amene ali ndi chidwi choma tumikira ntchito yaotola nkhani yokuti ziyenda andi anthu amene onda amene amakhala ngati mafuta oyendesa injini yaotola nkhaniyo amachingerezi ake timati ma-sources nde pamene munthu wina aliyese wamba kukuopsezewe kuti uulule munthu amene wakuuza ndiye kuti uziwiretu kuti munthu amene afuna kuti padziko lapansi pano pasakhaleso ntchito za otola nkhani tsiku limene mtola nkhani azambe kumabwebwetuka kumanena anthu amene amamuuza zochita pamene amene amamuuza nkhani china malemba tsiku limene otola nkhani uzathere nchake kuyambira pachiyambi kalekale anthu amene timagwira ntchito za otola nkhani pena timalolera kumangidwa anzathu ambiri akhala kuphedwa kufuna kuteteza anthu amene amatipasa nkhani zimene timakhala tikusazi kapena tikutsindikiza nde ukanena kuti ena ake akuperekera zida umakhala ngati ino nde kulakwisa kwambiri chochochiti in the first place ntchito yotola nkhaniyo ndiyo yomalandira zinthu zimene zozoyo. You cannot publish anything without a source, so you need a source. Yes. And it's really unfortunate kuti pena pake chimene chimapweteka mtima kwambiri ndichoti anthu tosefe tikuti tikutumikira anthu. In fact anthu amapezeka kuti asankha anthu maudindo wapasako mphamvu zawo mphamvu zimene anthu amakhala nazo kani president kaphungu even ku judiciary kumene zimakhala mphamvu zobwereka koma munthu wake wenena wakhala m'Malawi ndi mphamvu zobwereka zija pena pake timayamba kupanga nazo nkhwizi kapena kukhala nazo dyera kumafuna kuti ngati ufuna kupange chinyengo ena ake afuna achiulule chinyengo chija umaona ngati munthu uja anthu ajano afuna asokoneze njira yako amene upezera chuma chako nde umatafuna kupanga china chilichonse kugwirisana ntchito mphamvu zija kuti kachidwe komwe umadya kaja kapitirire khale kachidwe kachinyengo
komwe kuli kulakwika ife chiti timakhala ngati losefe tikugwira ntchito yathu ngati lamulo lina zoti ngati mufuna mukuleka katundu tisatira ndondomeko izi koma iweyo wamba kuduladula ndondomeko zosafuna kutisatira ndene ndona zoti iyayi ndondomeko zomwe zilakwisa timaena musatire chonchi pamene popo nde kuti zidazo zoperekedwa bwanji komwe ineyo chomwe ndikupanga ndingokufuna kuwunika ndi mnaphwanya lamulo limaena mulilondole motere koma simnalilondole motere ndengati ndili nkati muongolera tili nkati muongolera motere kulandira zidakwa kuti ndifuna ndisokoneze moyo wako nkorani poti iwe ndamene kulakwisa malamulo tilakhalira zembesisa kuno bwino kuti mwina chimene chimalakwika nchoti anthu amene ali maudindo amayiwala kuti ali maudindo mongogwirizira mphamvu zomwe zili za anthu nde akayiwala kumazitenga ngati iwo eni ndi enaka mphamvu zimenezi nchakamaona ngati munthu akufuna asokoneze kapena akuwapangira upandu koma ayi kumakhala kufuna kuwunikirana kuti penapake palakwika dzikoli litakhazikika ngati dziko aino ake amalawi atasankha kuti liyende moteremu anakhazikitsa malamulo amene timafuna ati agwiritse ntchito kuti dziko lawo liziyenda moteremu nde wina wake ngati asakusatira malamulo kumbokumbo la anthu tayenda kumamweke pambalambanda kuti awa ngakhale munapasa mphamvuzi akuzigwiritsa ntchito mwaudyo moteremu nde tiye naone lamulo likatero limene alitani nde chifukwa lamulo lija lina ligwire ntchito chifukwa kuti munthu walisokoneza lamulolo ndikusowa kuchepekera kwa nzeru kokha kumene kumampangitsa munthu kumaona ngati kuti ukulimbana naye pomwe iyeyo akulimbana ndi chikhalidwe kapena chikhazikitsidwe cha lamulo chimene amalawi analipanga eni wake chofuna kuyendetsera dziko lawo ndithu ndikufuna musachoke. In 3 minutes I want to come back to you with one last question, then tikupange release. Ndimafuna ndifike kwa Matonga. Press freedom is a constitutional right guaranteed in the constitution of Malawi. Malamulo ndithu. Are we as a country at this stage walking the constitutional talk? Thank you so much, Des. Kusamene, I think it is zigawo zingapo. Ndigwizane nano kuti nkhani ya ufulu wa rankhani. Nkhani yokuti ndi ya malamulo, si nkhani yokuti timakatenga pa munthu ufulu umenewo. Sibungwe, siboma, kapena chipani chimene chimapanga garanti kuti rankhani azigwira ntchito yawo mwaufulu. Ndi malamulo amene tinasankha 1994 pamene timasintha mayendetsedwe ake ochoka ku one party kubwera ku democracy. Ndiye kuchetengera ndi mmene tinayambira 1964 ngalero tapanga masites akapo oti democracy yathu ikhale yolimba, zathandizanso kuti ufulu wathu wolemba ndi kusindikiza nkhani ukhale ngatinso walimbirako pang'ono. Kumaye kuno tili ndi mwayi kuti tili ndi judiciary imene ili a little bit independent. Ndi chifukwa choti ndi independent judiciary zathandizanso kuti democracy yathu zikhala yolimbikiratu. Ukapanga compare democracy yathu ndi mayiko ambiri kwathu kuno democracy yathu imatha kulola kuti mtsogoleri wa dziko azitha kuchosedwa kubwereso boma lina. Imatha kulola kuti munthu ngati walakwidwa ndi boma ukadandaule ku khoti ndikupeza chigamulo chokukomera. Mayiko ambiri zimene kulibe. Kwathu kuno kuli atolankhani akumalemba, kuli nyumba zimatha kulemba. Tingathe kukambirana ndithu how far are we able to write freely. Komano comparatively kupanga compare ndi mayiko ena kwathu kuno tingathe kuti mina pamene tikuyankhulana panopa mundende ndikuti mulibe mtolankhani wina aliyense amene anamangidwa chifukwa chokuti agwira ntchito yake ya utolankhani. Tikati tiyang'ane zaka 25 zimene zadusazi tingathe kuona kuti palibe mtolankhani amene timadziwa kwathu kuno kuti anaomberedwa kupidwa chifukwa cha utolankhani. Zimenezi kumayiko ena kulibe. Koma tikayankhula choncho situnena kuti ndekuti kwathu kuno ufulu wa utolankhani ndikuti unafika pa chimtengo. Mmene wafotokozera Gregory atolankhani amakhala kuzunzidwa kumaye kuno zonse. Isingatani Malawi amene timang'anira maufulu a atolankhani komanso mafulo oyankhula imakhala tikudusa pafupipafupi ma statement